Moilan te nap mei. Teman-e Kahwang müktishiwa hemlok ha. Konyak hemlong tat, 54. Üjai me kakeng me, tangpem ja ngohyangki, taowa shange pongpu leppu. Kahtoknyu me shemei, pupa ütao me li, tüokhei tao ütao ünyei kanang. Üyin teman ma man ma she, tangpem ütaowe nam nolak kei. Tangpem te ünyei ne tao kani. Phei me shao shao phei tao jai lai la. Tüopa tangpem kahtok nyuwe meyang nunang, hüpoi tao manang. Kahwang ni-a ha i, ütao müktishiwa, Calvary wangnyak nyoi jing me tao. Üyin teman ma man ma she, tangpem ütaowe nam nolak kei. Tangpem te ünyei ne tao kani. Phei me shao shao phei tao jai lai la. Tangpem shishao me tao, üngao tingyang phewapu taowe nala. Khrista ünyi jatao, inok te nyepante, imüktishiwa pu me omlak. Üyin teman ma man ma she, tangpem ütaowe nam nolak kei. Tangpem te ünyei ne tao kani. Phei me shao shao phei tao jai lai la. Yelakpe hemlong tat 55. Jajang ja hipak mei win, üyong wanpa toipu yetaipe, üjingne lipu tao yeshingpe, Calvary me. shüpshe kaiye, ümeng üshei iye poitüoh, tüome-a ünu hangki-o win Calvary me. Lai kaiye taowe ünu shi, tüo Calvary te mantai mantai, tüo win angpu ngao kengshi shao me, tüo nan-e ngoh. Tüome i üyeng shüpshe kaiye, ümeng üshei iye poitüoh, tüome-a ünu hangki-o win Calvary me. Jesu te taowe üshei phanang, sa-a i-a ahngpa she jannang, sa-a mongmei me taowe loknang, Calvary he. Üyeng shüpshe kaiye, ümeng üshei iye poitüoh, tüome-a ünu hangki-o win Calvary me. Kahta tangte yinyepu shüpshe, kih-e peipu Khrista yayeng-a, tüo-a ülo jing she yongpupa Calvary me. Tüome i üyeng shüpshe kaiye, ümeng üshei iye poitüoh, tüome-a ünu hangki-o win Calvary me. Moilan te nap mei, Konyak Baptist Bumeinok Kohima, numan lili online service me hatüo kih-e pone yahnang, aoyin aoshin sha online me lei ngohnang, numan te Kahwange yelakpe moiman kalak she monghümpu üyong angnang. Juwan hatüo kih-e ngohpu me yelakpe teman-e online service yah taipu, yah taipu me numan yelakpe teman te woi hatüo kih-e leiye, peiye, nok me shote ngohpu jingne, yoppe khampu me meitam yahpu jingne she, numan te yelakpe mongmeipu ngao jaine tamnang, yelakpe ngoikelak hipak ma-o, hatüo kih-e online service me jampu, hatüo kih-e ngohkei, hüyange woikei she hatüo jaine tamnang. Tenap Kahwang ngao ishao me taowe yoppu hipak ja yaha she ihu tenang. Yoiyoi nok me ngohyahpoi, yoiyoi üpa kon me leiye ngohyahpoi, moilan jamshe yoppu hipak yaha. Juwan jingne she, teman üyin jingne she, hüyange tenyih teman üyin jingne she, Jesu Khrista lipu nyih ngohnang. Taowe hatüo teitüoh-e moilan jamshe yoppu hipak yaha. Wangdang me ngohpu Üpa, nangte teman minyong phanang. Hatüo kihpu üyin hipak ümei nange moiman-e tampu teitüoh-a, teman-e nang minyong nang. Nunu shepu teman üyin nang khümjing yame, nangte yoppe khampu hipak yahlak jingne she, hüyange yoiyoi nok me ngohyahpoi, teman hatüo kih-e shepe jampu hipak, yeyah okpu hipak me nehoi teman-e ja ja jingne she, yoppu me taijam hunang, hüyange hatüo yoppu hipak yahlak jingne she, tenap teman jemnang. Kahwang nang yaha jao teman jon pha. Üjaopa wangdang üyin Kahwang, Naga jat hei li-e monghüm me ngohpu woipa ja, teman phei Kaka Iralu lipu teman-e ngao jainang. Woipa ja liwante, teman jat hei li mongshange tainang, shepeyonge tainang. Ünyei ne inok noksa phei nang yelakpe ngohshi, hüya nang yaha jao yelakpe lamwoipu ngohpha, monghümlak ütinglaklak nange imante yelakpe pha tamshi. Teman-e yoppu me iman noksa teitüohnang. Hüyange lipupa Naga jat hei li jingne she shaoshan toi linge ngohyange, lipu nang phei ngohkelak she monghümpu üyong ngohnang. Takatene shangha shaoshi-e ngohpalan jingne she yelakpe teitüoh yopnang. Üyin üshin, tawai nok me, nok me, takatene shangha shaoshi ngohnang. Kahwang nange yelakpe imante meitampu wonghei üngan nange pha tamshi. Ünyin wangha toishao lingpu hatüo nang yelakpe ompha. Üjaopa wangdang üyin Kahwang, teman pheipu pumeinok kahtalan, shaoshanpa shaoshannyulan, pumeinok me minken yange toilingpulan teman me wangyange, khümjing me teman jamshe yop khümpu hipak ye ya ok. Hüyangpoi teman ütinglakpu ngohnang. Hüyange yoi nok me, yoi üpaken me ngohyapoi teman-e nang te yoppe khümnang. Tüokih-e, yoi yoi nok me ngohwante-o, Kahwang nang yaha jao yelakpe temante ngaopha, hüyange nang yelakpe teman jonpha, nang te hei teman-e phane pha yopnang. Nyi she teman jai ja phei hao oklak jingne she, juwan, takaten kahtoknyu te peipu, hatüo üshei nange yah tayangpha, hüyange juwan ümei nange temante yahkei. Üyin üshin, COVID-19, takatenpa-a, shangha shaoshi-e ngohnang, Kahwang nange yelakpe imante meitampu pha tamshi. Nazareth Jesu min me teman-e hatüo inang, nange meitam pha. Hüyange doctor hüyange nurse lan, pao tekpu namnopulan, Kahwang nange yelakpe imante mei iji me wongnange tamshi, iman-o kentingpu phei namnolak jingne she, Kahwang nange yelakpe iman jonpha. Administration lan kaiye, hüyange jat hei li woipalan kaiye, okpu shinne yoi yoi yaphan hatüo te namnonang. Tüokhei iman-o nang yelakpe moimanpu phei, üyin ümei wange ngoipu ange tampha. Tenap nang shaoshanpa, nang shaoshannyulan teman yoppe khümlak jingne she jemnang. Teman-e yoppe khümpu Kahwang yaha me, ngaoting me, phane phapu phei yoppe khümne tampha. Nyei nange ya yin jonshi, hüyange aoyin aoshinne jailakei moiman-e tampha. Jesu min me teman hatüo ngaomüklan yahyange tongnang, tolan üsheipa nang monge yao. Amen. Kahwang ngao iha teman-e Matthew üpong 27, üleng 27 me wange 31 ngoi ihu tainang. Chingmei lam linge yoi yoi Bible ngoh kema, hatüo epkei Matthew chapter 27, verses 27 to 31 ngoi tao hatüo ilak. Tao ikening. Hüwante governor kangphetlan-e Jesu angnok te woitei, hüyange kangphet ükhong üshei i tangte jem. Hüyange iman-e i jing inkek khok yah, hüyange ite nyi ümon inne tam. Iman-e hu phei ahngpa shaoshao ja ling, hüyange i shang me shaone tam, hüyange i yakja yi me shingshao ja shao tam. Hüyange i shishao me khuh ta-e yawe i, Jehudilan ahngpa mei ngohya. Iman-e ite iphao phao, hüyange shingshao yah, hüyange i shangtang me shit. Aope iman-e ite yaolepu sho, iman-e i mepu nyi ümon yah, hüyange ite yoi inkek ine tam. Hüyange ite i tangpem me takne woitei. Teman-e sha-a Kahwang ngao jaipu hipak ngoh ha. Moilante Jesu Khrista yahyang salam jaine tamnang. Tenap Jesu shangpongpu jeng ngaolak jingne she teme peinang. Tenyih kihpu juheiwan me teman-e ngaolak ngaomük ma ngenang üne-o ma ngainang. Ütam-a mongshangnang, hüyange ütam-a mongmengnang. Ütam-a lahwangnang, hüyange ütam-a nyamnang. Üne-o ütam-a hatüo kihpu juheiwan me hangne shupei she yonge mongmenge taipalan ngohne ok. Hüyangpoi aope teman-e kahtoknyu kahta pungao te lei taiyahpei, hüwante pungao yonge yatu shao mengpu, shaoshi yalipu hatüo pungao nge peinang. Shinyao yenglipu, yengyong molempu, üne minwi leipu, taitoi tailangpu, hokke wipu, üne takhei tin ümeng lam me lam tenyih-o teman ju me hanghipa takhei tin ümeng kaiye kahtoknyu üsheite hatüo kaiye shaoshi ne tampu, mongmeng ne tampu teman